sayang, bila tidak berkuat, agar dapat mengembangkan keturunan demi penerus perjuangan. Begitulah Tuhan meletakkan nilai cinta dalam kesucian. Jadi janganlah kau menyalahgunakan sebagai penguras nafsu setan. Dan jangan juga cinta kau jadikan alat pembuat keresahan. Terima kasih kepada bapak-bapak sekalian. Oke. Komplek pada 2 malam berturut-turut. Baik teman-teman, sahabat AK dimanapun Anda berada, tentu saja jangan lupa dukung kami dengan cara like, subscribe, dan bagikan berita ini agar bermanfaat untuk yang lain, dan aktifkan lonceng notifikasi agar tahu video yang selanjutnya.